Classico kuri uno munsi gituma ifise uburemere budasanzwe byavuye kuri urwo rukino. Yes, nkundira ndabaramutse mwese mwahisemo gushira inyakira amajwi zanyu kuri 94.9. Birumvikana yuko ari Black FM. Twumvikana neza na neza mu gisagara ca Bujumbura no mu micungararo yaho. Tunabaha ikaze mu kiganiro cy'inkino. Nk'uko mwamaze kumva indanzi, ntabwo ari indanzi y'inzamba y'iherezo, ariko ni indanzi y'ikiganiro kizwi nka Bingo Sport. Byumvikana neza ko ari sentare y'inkino, ni ikiringo cy'amasaha 3 atazindi manza tugiye kuba tunaca atari z'inkino. Ushobora kubona dukurikirana uri mu manuko bw'igihugu, mu ntara ya Makamba, mu ntara ya Rumonge, biciye kuri 94.9. Turumvikana neza mu Gitaza, mu Ruziba, biciye kuri 94.9. Tuza neza mu gisagara cya Bujumbura, mu manuko bw'igisagara, mu Kanyosha, ku Musaga, mu Kinindo, mu Kibenga, mu Bwiza, mu Buyenzi, ku Mutakura, mu Buterere, byumvikana neza mu Kamenge, Gihosha, ku Matafari, mu Gasenyi, bose baratwumviriza biciye kuri 94.9. Turumvikana mu kiyaya cya Rusizi, neza na neza i Buganda, ku cyicaro gikuru c'umugwi wa Bumamuru, bice kuri 94.9. Mu ntara zo mu buraruko, mu Kayanza, Ngozi, Gitega, ni ku mugwa mukuru wa politika, naho nyene muratumva biciye kuri 94.9. Ushobora kuba unatumva neza uri mu Kirundo, biciye kuri 94.9, canke kuri application ya online radio box, maze ibintu bigashobora kuba binagenda neza. Turumvikana ku isi nzima, yaba ku mugabane wa Afurika, umugabane wa Buraya, umugabane wa Amerika, umugabane wa Asia na Oceania, biciye kuri application online radio box. Ushobora kubona dukurikirana kandi biciye ku mbuga ngurukanabumenyi: Facebook, WhatsApp, Twitter hamwe na Instagram. Nta mafaranga bigusaba, bisaba yuko wandika Black Media, tukabandanya twibanira nawe. None avuga nti mu byo twama tunagushikiriza guhera ku munsi wa mbere gushika ku munsi wa Mungu, byumvikana ko ari inkuru yo mu muji. Nowhere you can get the hit news atari kuri 94.9. Ijwi mumaze kubyumva ni Kabona Morris Momosha Dai Hapuka. Ntaza kuba ndije nyene muri zino studio, za kuba nifashisha bagenzanje. Byumvikana neza yuko mukanya, guys, mukanya imanza zigira zicibwe. Abwira mugenza we, abwire mugenzi we yuko tayari sentare y'inkinigira isase mukanya. Uti ni hehe tuza kuba tunatangurira? None avuga ni n'imanza zo kuri uno munsi, ni mu gihugu cy'u Burundi, aho ubona yuko Aigle Noir the Fighters bariko barabikora ku ndwi igira gatandatu, banatsinda umugwi wa Interstars Musongati ku mugwa mukuru wa politique, bashobora kuba banatsinda umugwi wa Bujumbura City, ibitari biherutse kuva mu mwaka w'2019. Ibi byose turaza kuba tunabicako. Umugwi wa Messager Ngozi, n'abavuga butumwa basanzwe bava mu buraruko bw'u Burundi, mu ntara ya Ngozi, bashobora kuba ntagarikwa n'umugwi wa Magara Young Boys. Atletico Academy, nyuma yo kuba banaronga umumenyereza mushasha witwa Kembo, ashika atakaza amanota 3 bugira kandi ku kibuga cyitiriwe Umuco mu ntara ya Muyinga. Umugwi wa Vitalo ku munsi w'ejo bandikisha yandi mateka, amanota 3 bayayandikisha, none avuga ni imbere y'umugwi wa Tigre Noir. Ibiharuro bibandanya bibagendera nabi. Bano basore basanzwe baduze icyicaro cya mbere ku nshuro yabo ya mbere, bafise umumenyereza w'umunya Ukraine. N'ayandi makuru ariko aravugwa ku mugwa mukuru wa politiki Gitega, inyuma y'aho umugwi wa Flambeau du Centre ushoboye kuba unakora igitangaza mu kusezera umugwi wa Al Ittihad wo muri Libya. Ubona ko hari haheze ikiringo c'imyaka igera kuri 6 umugwi usanzwe uva mu gihugu cy'u Burundi udashobora kuba unarengana mu mahiganwa ya Ligue des Champions ku nkino zabo za mbere. Umugwi wa Bumamuru waje kuba unasezerwa, none avuga ni ku munsi wa gatanu, n'umugwi wa Fazil Kinama wa Ethiopia, nyuma yo gutsinda igitsindo 1-0, mu gihe mu rukino rw'ibanze ni Bumamuru yaje kuba inatakaze ku bitsindo 3-0. Ibi byose tuza kuba tunabigarukaho mu mahiganwa ya Ligue des Champions ku mugabane wa Buraya, ku mugabane wa Afrika nako. Muri basketball, ku munsi w'ejo niho byashoboye ko binarangira neza na neza, Young Sisters banahabwa akabasha k'imiliyoni 5 bagiye kuba banafasha n'umugwi w'Urunani mu kuduserukira mu nkino mpuzamakungu. Ibi byose turaza kuba tunabicako. Umugwi w'Urunani babura n'ikibanza cya gatatu mu ihiganwa rya Blue Cup. Beach soccer bari ku ndwi yabo, igira indwi yabo ya mbere, ni mu ihiganwa rishasha ryo mu cyicaro cya mbere rya beach soccer ryariko rirabandanya. None avuga ni mu mpera zino ndwi, uwitwa Alexis hari menshi asanzwe arirongoye, ahamagarira abakunzi b'urwo rukino rusanzwe rukinirwa ku nkengera z'ikiyaga cya Tanganyika. Ibi byose nibyo tuza kuba turiko turavugana namwe. Harayo n'ayandi makuru menshi mu gihugu cy'u Burundi, na cyane cyane ku basanzwe banakurikirana umupira w'amaguru. Uwitwa Bonfils Caleb yandikisha amateka ku nshuro yiwe ya mbere mu rukino yashoboye kuba anatangura mu wa Kaizer Chiefs, anatsindira ibitsindo bibiri uno mugwi bitabujije yuko bashobora kuba anatsinda umugwi wa Super Sport United. Uwitwa Berahino yarandikishije amateka. Green Eagles, abasore babiri bashobora kuba banaboneka mu rukino, ndiko ndavuga uwitwa Gilles Ulimwengu hamwe n'uwitwa Musore Aron. Harayo n'ayandi mu gihugu cy'u Burundi, turerekeza ku mugabane wa Afurika. Byumvikana neza ariko ku mugabane wa Afurika nta kindi tuza kuba tuko turayaga. Unabona ko ku migwi yashoboye kuba inaduserukira mu mahiganwa ya Ligue de la Confédération na Ligue des Champions, umugwi wa AS Kigali ku munsi w'ejo bandikisha amateka mu gutsinda umugwi wa Djibouti Telecom igitsindo 1-0. Geita Gold banasozegwa. Saidoni bazongiza ku rukino rwiwe rwa mbere ashoboye kuba anagirirwa amahirwe n'umugwi we mushasha wa Geita Gold. Amahiganwa yariko arabandanya mu gihugu cya Tanzania. Byumvikana ko na Mungu yashoboye kuba inatsinda ku nkino zabo zindwi igira gatanu. Turaza kuva ku mugabane wa Afurika, twerekeza ku mugabane wa Buraya muri ya mahiganwa atanu asanzwe akomeye. Mu gihugu cy'Ubwongereza, ubona ko kuva ku munsi wa gatanu hari inkino zariko zirakinwa. Umugwi wa Bournemouth ku munsi wa gatandatu ushobora kuba unahagarika umugwi wa Newcastle United ku kibuga cy'umweranda James. Arsenal bandikisha amateka, banatsinda umugwi wa Brentford ibitsindo 3-0, banazana umusore akiri muto. Ayandi mateka yandikwa muri English Premier League: urukino rwa Manchester United na Leeds United, urukino rwa Liverpool na Chelsea rwashoboye kuba runahaba. Byumvikana neza ko turaza kwerekeza muri La Liga Santander. Urukino rwari rurindaranye igishika hagati y'umugwi wa Atletico de Madrid na Real de Madrid waje kuba runarangira abasore bo ku mugwa mukuru w'i Madrid ari abami b'ico gikombe bamaze kubona gitahukana inshuro 35. Ndiko ndavuga umugwi wa Los Blancos, bashoboye kuba banaronka intsinzi y'ibitsindo 2-1 ku kibuga cyitiriwe Civitas Wanda Metropolitano. Muri Serie A ibintu ntibyari byoroshe. Uwitwa Jose Mourinho anatsindwa na Atalanta Bergame 1-0, anahabwa n'ikarata itukura. Umugwi wa Juventus de Turin waje kubona atangazwa n'umugwi wa Udinese, mu gihe ku rundi ruhande i San Siro umugwi wa AC Milan banatakaza imbere y'umugwi wa Napoli. Mu gihugu cy'Ubufaransa, umugwi wa Paris Saint-Germain warashoboye kuba unaronga igitsindo 1-0 mu rukino bako barakina n'umugwi wa Olympique Lyonnais, mu gihe ku ruhande rw'umugwi wa Olympique de Marseille bo bashoboye kuba bananganya n'umugwi wa Stade Rennais. Tuza kubicako, twerekeza mu gihugu cy'Ubudagi. Bayern de Munich nyuma yo kunganya inkino zitatu bikurikiranya barashoboye kuba banatakaza amanota yabo atatu, none avuga ni imbere y'umugwi wa Fribourg. Dortmund banabandanya bakora akazi kameze neza, mbere banagaruka bayobora ihiganwa rya Bundesliga. Arayo n'ayandi guys, turaza kuba tunerekeza none avuga ku dukuru two turavugwa hirya no hino. Byumvikana neza ko uwitwa Christophe Friend yoba agiye kuba umurongozi mushasha w'inkino mu mugwi wa Chelsea. Abariko biyumvira yuko inyuma y'umugwi wa Juventus kuba banatsindwa, uwitwa Allegri ko yoba agiye kuba nasohoka, nuko n'umusaza agiye kuba nabandanya neza na neza arongora umugwi wa Juventus de Turin. Ibyo bikaba ari byavuze na Oliver Kahn mu mugwi wa Bayern Munich, avuga ni naho umugwi wa Bayern Munich batariko barigenza neza kuri uno munsi, nta mpamvu yo kwirukana uwitwa Julian Nagelsmann. Ni byinshi biriko biravugwa. Liverpool irungika umuscout wabo mu gihugu ca Brazil ku musore azi ku izina rya Joao Gomez. Turaza kuba tunagaruka na cyane cyane ku civugo kimaze iminsi kinavugisha benshi, ndiko ndavuga ba nyen'inzu n'abapangayi. Mbega byatanguye ryari? Byatanguriye hehe? Ni kuki Real de Madrid biyita ba nyen'inzu? Ni kuki basiga bita Barcelona abapangayi? Ibi byose nibyo twashoboye kuba tunabategurira, byumvikana neza. Nakubwiye ko akajwi rino ryusi rishasha kuri mikoro ya mbere ni Kabona Maurice Momosha Dai Hapuka, ndiko ndafashwa neza ku byerekeye amasanamu n'uwitwa Said Mr Ayabira. Yes, byumvikana ko mu kanya uze kuba unakubita ku mbuga ngurukanabumenyi za Black Media kuri YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram, hose wandike Black Media, nta kibuza ko uza kuba wironkera kino kiganiro cyo kuri uno munsi wa mbere. Ariko ngaruka neza muri studio, mikaze bagenzanje, ubona ko mumeze neza. Mpera ku ruhande rw'ububamfu, ishati imeze neza, nizere yuko nibiherera aha. Ndaguha ikaze, ndanakuramutsa bro, nizere yuko umeze neza inyuma y'amasaha arenga 48 Uhoraho arasubiye kandi kubikora, tusubiye kandi kuba tunahurira mu isenare y'inkino. Ndakuramutse, ndanaguha ikaze mu kiganiro tugiye kuba tunamarana amasaha 3. Yes, ndakuramutse nawe Momo, kumbure ndamutse abakunzi bose ba Bingo Sport. Twari tubakumbuye nyuma yaho muri weekend twari mu nkino, ariko kuri uno munsi tugaruka byinshi wagiye kubona bivuga. Ndabasaba kugumiza agashinge kuri 94.9, kumbure hanini kuri ca kivugo umupangayi na nyene inzu. Ubona ko ari kimwe mu bintu kuri uno munsi tuza guca mu mizi, tukica bisha na bisha. Buriya bano bagabo Kumbure, Ngo bisigaye biharawe. Bano bagabo birahawe. Ahubwo nkeneye kuba menya wazanye rino jambo nyene inzu. Wazanye rino jambo tumusabe kuba na telefona mu ntango anivuga. Benzegol, Kumbure kuri uno munsi Benzegol. turaza kubica mu mizi, baze kugumana natwe. Akazina ni Rivuzimana Licton El Dictionnaire. Birumvikana ni El Kazinduzi Rivuzimana Licton, niyo mazina bashoboye kuba banamuha ababyeyi. Ariko ku rundi ruhande ndafise umusaza asanzwe ava mu buraruko bw'u Burundi, asa handi iri mu ntara ya Ngozi, mu ntara y'abavugabutumwa, washatse ushobora kubona yita uko. Ndakuramutse, nizere yuko umeze neza, ndanaguha ikaze muri ino nturire tugiye kuba tunabana nawe mu kiringo cy'amasaha 3. Asante sana Momo Maurice ko mikaze mu bwami bwa Black FM mu kiganiro cha Bingo Sport. Ndamutsa Nibizi Said, umukameramani nemera cyane aba ari mu kazi kose. Ndamutsa na Licton, mbona uyu munsi nje ndabona ibintu ntibiza guherera ngaha ku mashati maremare. Ino shati uno musore, abasore ubu basigaye biyahura hakiri kare. Atubwira Aza kuba hakiri kare. natubwira neza. Atujya kara iyo mapa iduhe mwabana. Ntange nimero ya telefone cyangwa urabimbwira mu nonavuga ni muri WhatsApp. Turabivugana mu nyuma. Hama turamutse abakunzi Of course. ba Black FM muri rusange mu kiganiro Santiago Bernabeu. Cha Bingo Sport, aho bari hose tubabwira ati turabakunda buba. Nyuma yo kuba natahukana nonavuga ni Iraki n'35,000 ku munsi wa kabiri, uno musaza sinzi yuko amahera yahavuye amuniga. Amahera ntashobora kumunika kuko Ntarashobora kuba nagaruka witwa Kwancure. Ubona yuko abandanya, ndakeka nejo yuko aba yarayashize kayiwe kandi yoba yarayariye kuri Benzemento n'uwitwa Benzegol. Benzegol. Turasavye mu turondero witwa Santiago Bernabeu. Asha aza duhe umuco kabisa, tubwire ukungene ibintu vyarabimeze. Byumvikana neza yuko twamaze kuba tunashika neza na neza mu gisagara ca Espagne, namwe mu mateka mu migwi ibiri kuri uno munsi isanzwe inakebana, umwe ukaba ufise ibikombe byinshi vya La Liga, uwundi ukaba ufise ibikombe byinshi vya Copa de la Rey canke igikombe c'umwami. Ndiko ndavuga umugwi wa FC Barcelona. Kuri uno munsi. Abagabo baje kuba banagira amahirwe yo kuvukira ku gataka ka Ntare. Bamwe bakunda umugore de Madrid biyita banyeninzu, FC Barcelone babita ko ari abapangayi. Mbega amateka yaranze ino migwi n'ayahe? Nuwuhe mugwi ufise ibikombe byinshi? Kuri uno munsi FC Barcelone ivuga yuko umugwi wa Real de Madrid washoboye kubona atahukana ibikombe byinshi, kuko ari imyaka 10 batashoboye kuba banakina mu higanwa rikuru rya La Liga. Nibaza yuko uwitwa Tony yashoboye kubona bategura neza na neza ibyaranze umugwi wa FC Barcelone n'iyo myaka 10. Mbega Barcelone ntiyashoboye kubinakina ino myaka 10, bari mu biki? Yes. Tony, nizere yuko uri ready. I'm ready, bro. Kumbure abakunzi ba Real de Madrid. Je mfise ibintu bike gose nza kuvuga kandi byerekana ko ari banyenetso. Yes, facts ibice 100%. Yes, reka nanjye. Kumbure reka dutangure kuri Blaugrana. Kuri uno munsi batemera yuko ari abapangayi. Ni ikihe no navuga ni cyaranze uno mugwi? Mbega iyo myaka 10 bavuga yuko batariko barakina La Liga Santander bari hehe? Yes, umugwi wa FC Barcelone waje kuba unatangura mu mwaka w'1899. Kumbure umugwi watangujwe none avuga ngo n'akagwi kugwaruka go muri Catalogne, ni mu ntara ya Catalogne kuri uno munsi isanzwe iherereye mu gihugu ca Espagne. Urabaho ubona ko umugwi wa FC Barcelona watanze kubaho umugwi wa Real de Madrid imyaka 2 yo. Imyaka 2. Umugwi wa FC Barcelona none avuga ngo ni umwe mu migwi kuri ico gihe wari ukomeye imbere y'uko umugwi wa Real de Madrid unavuka n'inyuma y'uko umugwi wa Real de Madrid uvuka. Ntunjaniranye. Yes. Batanguye gihari. Mwaka 1899. 99. Yes. Urakoze cyane, tubandanye. Burya rero umugwi wa Real de Madrid wahavuye uvuka mu nyuma, bivanye n'uko si ukuvuga ngo ntiwari uhari, ahubwo hari hasanzweho umugwi none avuga ngo i Madrid ari naho umwami yari asanzwe aba wa Espagne. Bahitamo gufata uwo mugwi wari usanzweho utari unakomeye, ariho baza kubwira Real de Madrid, banawubwira umugwi w'ibwami. Uti rero kuri uno munsi umugwi wa FC Barcelona ufise ibikombe bingana gute? Umugwi wa FC Barcelona umaze kuba unatwara La Liga Santander 26, Coupe d'Espagne 31, batwara igikombe cya Ligue des Champions kuri uno munsi inshuro 5, Coupe de Coupe, cyo mva ico gikombe. Coupe de Coupe. Coupe de igikombe cy'ibikombe inshuro 4, Super Coupe de l'UEFA inshuro 5, Coupe de Villa de la Foire inshuro 3. Kumbure ni bimwe mu bikombe FC Barcelona imaze kubinaterura, ariko sico nagomba kuba ndanagaruka ko nagomba kuza rero Real de Madrid biyitabanye n'inzu gute kuri uno munsi. Abakunzi ba FC Barcelona, ndo navuga ngo FC Barcelona mu ntango, ikintu nasaba abakunzi ba Real de Madrid bona tomora ni banye n'inzu kuva mu mwaka wayo, kuko Real de Madrid imaze kuba inafondwa, none avuga ngo wari umugwi w'ibwami, ni umwe mu mugwi bahuye na Barcelona, Real de Madrid utigera utsinda FC Barcelona y'ico gihe. Ariko Real de Madrid bivanye n'uko wari umugwi w'ibwami, abakunzi ba Real Madrid barakunda kuba banavuga kenshi ko batsinze ibitsindo 11-0 umugwi wa FC Barcelona. Byarabaye. Byarabaye nivyo, ariko no kuraba condition byabayemo. Nicyo cuka umwami cya Clasico kubaho ku isi. Ngo umwami yibereye hari arumva. Urumva? Gutsindwa imbere y'umwami. Clasico kuri uno munsi gituma ifise uburemere budasanzwe byavuye kuri urwo rukino. FC Barcelona yari isanzwe inayobowe, none avuga ngo n'uwari asanzwe ayoboye intara ya Catalogne ya Barcelona, ari nawe yararongoye FC Barcelona, ariko nabo nyene yava mu nda y'icami. Real de Madrid nayo yumva yari umugwi w'ibwami. Real de Madrid bahura na FC Barcelona, umwami yari yaje kuraba urwo rukino, banagira gutya basanga abakinnyi ba FC Barcelona muri vestiaire, babatera ubwoba ati: "Mwabagabo mwe, muri runo rukino mutegerezwa kuba munakina buke buke kugira umugwi w'ibwami ntumaramare." Mushobore kunezerwa. Iyo ni histoire yabaye, benshi barayizi. Real de Madrid itsinda umugwi wa FC Barcelona ibitsindo 11. Uwarasanzwe arongoye umugwi wa FC Barcelona ico gihe abasanga muri vestiaire ati: "Mwabagabo mwe, bijya mwariko murakina n'ibiki?" Burya baza kuba banamuha inkuru uti itegeko ryavuye hejuru, baduteye ubwoba ko bashobora kuba tunahasiga ubuzima. Uworongoye FC Barcelona barataha basubiye, none avuga ngo i Barcelona ategura imyigaragambyo, ni nako kuca namanikwa muri stade y'i Madrid. Ari nabyo kuva kuri yateguye imyigaragambyo ku ntwaro ya cami, naho kumbure benshi ngira murabizi, ahita anamanikwa, asohoka itegeko ry'uko yagararije umwami warongura arongoye FC Barcelona ico gihe, amanikwa muri stade, none avuga ngo y'i Madrid, ari naho icuka kibi rero kuri uno munsi canatanguriye. Muri iyo myaka ya kera bitwa ba Alfredo Di Stefano, yari umukinnyi wa FC Barcelona, bamukura mu myimenyerezo ati: "Wowe nyaruka ngaho ukina ibwami," atagafaranga gashoboye kuba kanatangwa, atana transfer ibaye nk'uko dusanzwe tunabimenyereye muri ino minsi. Ni nako FC Barcelona gufatirwa ibihano, haheze igihe yanafatiwe ibihano, umugwi wa Real de Madrid utangura kubona abonekana kuri scène européenne. Burya Ligue des Champions yaje kuba inatangura FC Barcelona iri mu bihano, Real de Madrid ko yari ifise ingufu zidasanzwe kuri ico gihe, inatwara ibikombe bitanu bikurikirana vya Ligue des Champions. Kumbure none avuga ngo Real de Madrid ya mbere sinemeranya nayo ko jewe twoyitanye n'inzu. Kubera iki? Ni Real de Madrid yari ishigikiwe cyane kandi na Barcelona yanacinyijwe, banayibuza kuba inigaragaza, bayifatira ibihano by'imyaka itabonekana. Ariko urabye kuva aho Barcelona igarukiye, tugome duharure kuva uwo mwaka Real de Madrid Hari ibayeho. mu mwaka uwuye Barcelona bafatiwe ibihano batigeze bakina na Liga? Yes, ndaje. Kuva aho Barcelona igarukiye momo gushika nko mu mwaka w'2000, none avuga ngo na kabiri, nagomba mbaze ikibazo abakunzi ba Real de Madrid. Real de Madrid benshi bagiye kuba banayikunda, none avuga ngo baraba umupira muri ino minsi guhera mu 2000 kuduga. 2000 ni kure. Mu 2000 ni kure. Bibiri, none avuga ni Real de Madrid bitanguye kuba inakurikirwa neza. Real de Madrid yinjiramo Uwitwa Cristiano Ronaldo ava mu mugwi wa Manchester United mu mwaka w'2009 yerekeza muri Espagne. Urakoze cyane. Real de Madrid yo gushika Aba mu Benzegoli bose batanguye kuba banayikurikirana kumbure ngira ni muri 2012. Real de Madrid rero yo kuva mu uwo mwaka, none avuga ngo kuva ibayeho gushika nko mu mwaka w'2000, ndemeranya n'abakunzi ba Real Madrid kuri uno munsi ko wovuga ko ari nyene inzu, kuko irasumba ibikombe umugwi wa FC Barcelona, haba bya La Liga, haba wanashaka ukavuga na Ligue des Champions. Ariko guhera mu mwaka w'2000 kuduga, Real de Madrid sinye n'inzu, ushobora kuba isumba Barcelona ibitsindo gusa, ibikombe vya championnat, bya Champions League. Ariko ugiye muri La Liga Santander, ukaja muri Copa del Rey, ukaja muri za Super Coupe, Barcelona usanga iza kuba iri hejuru ya Real de Madrid. Real uza kusanga iri hejuru kubera iyo Ligue des Champions. Kuri uno munsi niwombarira ngo ni nyene inzu, banantomorera ati ni nyene inzu gute? Kuko ni nyene inzu compaye be na Barcelone gusa, ni nyene inzu ku mugabane wa Buraya, ni nyene inzu ku migwi yose isanzwe hari ku isi, kuko kuri uno munsi umugwi uhari ku isi ufise ibikombe byinshi ni umugwi wa Al Ahly wo muri Misiri, uva ku mugabane wa Afurika, ufise ibikombe 117, ugakwikirwa n'umugwi wa Glasgow Rangers wo mu gisagara, wo mu gihugu ca Ecosse, ibikombe 115, hakanakurikira umugwi wo muri Ligue wa National kuri uno munsi wakujije witwa Luis Suarez. Ubona ko Real de Madrid aho hose tutarayumva mu migwi ifise ibikombe byinshi, kuko wowe usanzwe ufise ibikombe 97 nimba ntihenze, iyo migwi yose yumva ko iri imbere. Umugwi wa Al Ahly kuri uno munsi nawo woza ati ndi ninye n'inzu. Kuri uno munsi tugiye mu myaka 10 iheze, none avuga ngo muri décennie, umugwi nawo wocuza ukitanye n'inzu, Manchester City niwo mugwi wa mbere ufise ibikombe byinshi ufatiye ku myaka 10 y'inyuma, ukaza agakurikira imwe mu migwi, none avuga ngo Real de Madrid ifata ikibanza ca gatatu dufatiye mu myaka 10 iheruka, ifata ikibanza ca kane kuri uno munsi. Naguciriyemo. Real de Madrid, ndakeneye abakunzi ba Real bavuga ko ari nyene inzu bantomorere: ni nyene inzu muri La Liga, ni nyene inzu muri Ligue des Champions? Ukambwira muri Ligue des Champions, ndakura chapeau. Uvuze muri La Liga, ndakura chapeau. Ariko uvuze mu mwaka, dufatiye kuha abakunzi ba Real de Madrid batangwa kuba banara umupira kuduga, none avuga mu myaka nka za 2000 kuduga, uza gusanga umugwi wa FC Barcelona ahubwo ari wo wokwitwa nyene inzu gusumba uwa Real de Madrid, kuko kuri uno munsi urashobora gufatira ku bintu nk'ibya politike. Navuze ko igisagara ca Catalunya nico kinasanzwe kinafatiye runini igihugu ca Espagne ndanavuga mu vyerekeranye n'ubutunzi. Kuri uno munsi ubona ko gisanzwe kinashaka kwiyonkura ariko bitakunze. None avuga ngo uri nyene inzu. Muri côté no navuga ngo ya politiki, sinanse ko Madrid bayoboye Espagne, ariko Barcelona nayo ifatiye runini igihugu ca Espagne navuga ku ruhande rw'ubutunzi bw'ico gihugu. Kumbure Momo nawe uza unanyereka igituma Real de Madrid ari nyene inzu. Navyemeye, ni nyene inzu, ariko selon n'imyaka. Ntiwabyemeye. N'imyaka navuze. Ushize Selon n'imyaka. Ushize ko Ashaka ariko. ariko ashaka ubimwemeza umwe. Ntiwabyemeye. Facts zikwiye Navuze ashobora selon kumwemeza. n'imyaka. Urakoze cyane, ndabona yuko washoboye kuba unabitandukanya neza, ariko iyo uvuze Real de Madrid, iyo uvuze FC Barcelone, ntituba tugiye ku mugabane w'isi, tuba tugiye mu gace kamwe kari ku mugabane wa Burayi, mu gihugu cyitwa Espagne.